Díomh gatainna, tá mé reis an labhart libh faoi Logainmneacha na hainmneacha atá áiteach ar fud na héireann. Agus nniu bhuailm labhart libh faoi cúpla ceann atá bunaithe ar físaí don gcorp nó don chulainn. Agus cén fá go dúirí píosa don chulainn nó don gcorp mar ainm ar áit. Well, sin ceist an simúl. Agus an freagra atá sin b'éidir ná gur bradíine a gúsáid a gcuid samhlaíochta. Mar thumpla tá áit híos a gunda chorcaí a dúirtar ceann Tadhg air. Nes is áite tá cos cósta agus go minic úsáidtar an focail sin ceann le cur síos ar físa den talamh a cinál gobal amach sa bharige. Agus leabhar mé sin go dtí lá eile. I gás ceann Tadhg, cílínte sin b'éidir píosa gobal amach sa bharige, b'éidir amíoch Tadhg le feiceáil an. Tadhg sin cinál muc íán. nó b'éidir gur a carrig spéisiúil san áit agus lámháin ag úsáid a go samhlaíochta de dúirt den amháin le cara leis na léthe dúirte feicin dún a charrig sin. Tá sí cinál cosa le ceann Tadhg agus as sin amach gur úsáidú an tanim sin. Nílas aga mód se sin fíorach b'éidir go bhfuil. Tá píosa eile nó ball eile don gcorp luirtear go minic sna Logainmneacha agus sin é an focail dream nó drám a thugtar an áiteach nó drim a thugtar an áiteach chumaithe. Ach sé an focail céanna é DROIM nó DROM. Agus tá sé sin ar fáilim le clia tá dream conrachán agus tá an áiteach eile tá feicitú dream art nó drum art agus tá drum nó dream nó drám ar fáil an áiteach éagsúla. Ar chúise cinnt tá an túfas áiteach i gcuine a cháháin a bhfuil drum nó dream mar animarthu. Agus an fátáile sin b'éidir ná go bhfuil go leor cric bheaga i gcuine a cháháin agus i gcuine bhaineann. So sin focail eile a bhaineann leis an golainn agus ríist samhlaíocht bhí daoine rá. Feicinn tú an cruc sin. Tá sé cinál cosa le fathach nach bhfuil. Sin é a ghriam an sin. B'éidir gur a bhíonn an rud a hála, b'éidir ná a bheith. Ach tá sé spéisiúil bheith smaoine bheith nach bhfuil. Focail eile nach mbeadh súla feiceáil a riamh an ainm áite ach tá sé an ná an focail tún. Cred nó ná cred. Tá mar thumpla áitimhírá in Ilan acla a gunda bhío a dúirtar Dhonnagáin air, Dhonnagáin. Agus is áit an ghuiifar atá an freisin tíirech an acla se bharige agus bíonn an ghuí séide isteach an san íomhrú go mór. Tá Dhonnagáin an i gunda chláir síle in áiteach eile. A cén bhríomhí leis, bechaí go rá carigán agus dúirt duine cinnt tá sé sin cinál cosa le tún. Well, b'éidir go bheagas, b'éidir nach mar an bhríomhí le tún sa gás sin ná bun nó íochtar. Mar sin bun a bhaile, Dhonnagáin thugtar ar áit thuas a gunda hírón. Bun a bhaile nó íochtar a bhaile nó deire an bhaile. Mar sin trí cinn go ochar a bhaineann le cinál páirtení éagsúla don gcorp nó don chulainn agus má úsáideann tú de samhlaíocht feicitú b'éidir an cheangal atá ag na háiteach sin le píosaí don gcorp agus an fág go bhfuair siad an ainm. Ceann, dream agus tón.